i'r oedfa bore yma. Yn gweld dan ofal Emyr i dymuno bendith Dew yn y tŷ Emyr ac yno ni hefyd wrth ni gyd addoli y bore yma. Cofiwch bod cyfle gael paned ar ôl roedfa ac yna gan bod bydd ysgol Sul bore yma i'r plant ac yr oedolion tua 11:45. Prynhawn yma, tro ni yw ei helpu yn y tabernacl gyda'r gwaith ar gyfer y digartre. Diolch yn fawr i'r rhai sydd yn helpu prynhawn yma. Mae angen fwy o bobl mewn gwirionedd i fod yn rhwm ar gwaith yna. Felly ystyriwch, gweddiwch yn peth ac os yw'n bosib byddwch chi'n dymuno gwneud yna os ydych chi'n gysylltu gyda Lynn neu Liz o'n dymuno bendith Dew ar y gwaith yn hawl yna. Wedyn, yn ystod yr wythnos, cyfarfodydd cwrdd-gweddi nos Fawrth, mae paned y sgwrs i'r bragedd bore dydd Mercher. Ac yna, fi'n credu bod ar y coeddiadau bod yna ddecwast i'r merched bore dydd Sadwrn, ond mae hwnna wedi ganslo gan bod cynhadledd Wales Leadership Forum mlaen yn Nghaerdydd yn credu dros yn ystod yr wythnos am y gyfarfod arbennig i'r bragedd ar nos Iau yn y New House Country Hotel. A'r teitl cyfarfod yw Loving God with Heart and Mind. Felly y bwriad yw mynd i hynny ar nos Iau a canslo'r brecwast merched wedyn ar fore dydd Sadwrn. Yna dydd Gwener, mae'r clybiau ar gychwyn. Y bwriad, dwi'n meddwl, o'n i yn defnyddio'r eglwys yn Llanysien yn ystod y flwyddyn diwetha, ond dyw hynny ddim ar gael ni tymor nesaf o leia. A y bwriad yw bod ni'n mynd i neuad sydd yn Parc yr Heath. Os mae'n drwy newid, newn ni gysylltu roi gwybod, ond bydd y plant ysgol gynradd rhwng 6 a 7 ac yna'r plant hŷn rhwng 7 a 9 dydd Gwener hyn sy'n dod. Blaen rybydd, mae tipyn tan hyn, ond werth nodi bod cwrdd aelodau yn y calendar ar gyfer dydd Sadwrn y 5 o Hydref. Felly cofiwch am hynny, os chi'n gwybod yn barod bod chi'n gallu dod, rhowch wybod, ond mae cwrdd aelodau fan hyn ar dydd Sadwrn y 5 o Hydref. Mae'r hyneddiad, falle bod chi'n gwybod, ni'n cyfarfod fel arfer tua bob bythefnos ar nos Lun. Dyn ni ddim wedi cwrdda dros yr haf, ond ni yn mynd i gyfarfod nos Fory. Felly cofiwch amdano ni, wrth ni weddio gyda'n gilydd a trafod gyda'n gilydd. Ac os oes unrhyw beth chi'n dymuno ni drafod yna, os newch chi ddod ato ni i rhannu yn ystod y dydd heddi, ond byddwn ni'n cyfarfod nos Fory. Castell y mis ar gyfer mis Medi at waith Tom a Nerys. Maen nhw'n ôl yn y wlad, ni'n cofio amdanyn nhw. Bydden nhw yn dod ato ni rhywbryd, felly nid mis ni sôn am gwaith, ond mae Castell y mis yn mynd atyn nhw. Ac yna, sy'n nesaf, os dwi'n mynd, bydd Eifion Perkins gyda ni yn y bore a'r prynhawn yn Emyr yn y gogledd yn pregethu sy'n nesaf. Ac os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfa prynhawn am 5 o'r gloch. Newn ni ddechrau'r oedfa'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Adlwydd Dduw, ni'n diolch yn fawr i ti am y fraint sydd gyda ni nawr o ddod i lladdoli di. Ti sydd wedi creu pob un ohono ni. Yn wir, ti sydd wedi creu a sydd yn cynnal bob peth trwy dy air di. Ti sydd yn ddigyfnewid, yn ogoneddus, yn berffaith, yn llawn gwirionedd, llawn cyfiawnder, yn llawn doethineb. A ta ti ni'n dod, at bwy arall yr awn ni. Dim ond ti sydd gyda geiriau bywyd trogwyddol. Arglwydd ni'n gweddio wrth i ni daddoli di bore yma, a gewn ni olwg ar bwy wyt ti. A byddwn ni'n plygu
dan dy air di, dan dy wirionedd di. Ac o Dduw, y bydde ti'n ei newid ni, fel bod yn bywydau ni yn rhai sydd yn gymwys i dy deyrnas di, yn rhai sydd yn dy ogoneddu di, ac yn mawrygu dy fab yr arglwydd Iesu Grist, nath roi hun yn ein lle ni, mwyn bod ni'n cael ei fywyd e. Arglwydd derbyn ni nawr, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Nertha Emyr fe'n arwen ni, nertha ni wrth ni wrando, ac ymateb i'r hyn sydd gyda ti ddweud wrth ni bore yma, a byddai'r cyfan yn dwy'n gogoniant, i dy enw mawr di. Amen. Amen. Diolch Rod. Mae enwau yn bethau pwerus iawn yn dynwch. Chi'n gallu clywed enw, ac mae'n gwneud i chi deimlo rhyw ffordd arbennig. Nes i gwrdd â rhywun ddoe, a ni'n sgwrsio dyn nhw, a dyma nhw'n dweud bod nhw merch, merch o'r enw Elsie. A nes i weid, fi'n offer enw na. Ni'n mynd i ganu rhif 128 yng Nghrymawd 2, mae enw Iesu Grist i mi mor fwyn a llais o'r nef. Mae'n gwneud i'm henaid roddi llam ei hyfryd enw ef. O, enw'r Iesu, hyfryd yw. Enw fy mhrynwr i am Duw. Enw sy'n gwneud i'm lawenhau yw hyfryd enw Christ. Oedd Rodri'n gweddio fyna, ar y diwedd yn gweddio yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac efo dyna siwrd mae'r enw'n yn gwneud i chi deimlo. Ni'n gweddio tawe. Ni'n mynd i ganu, mae'n 6 pennill, a be ni'n mynd i wneud yw canu 2 bennill wedyn y gitgan, 2 bennill citgan, 2 bennill citgan. Nawn ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd.
Bore yma, ni'n mynd i fod yn troi at lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid yn ailgydio mewn cyfres o ni'n dilyn tan rai misoedd yn ôl. Felly, fi jyst mynd i roi recap sydyn iawn, jyst i'n atgoffa ni, mae'n spel ers i ni ddechrau edrych ar y llythyr dyn gilydd. Chi'n cofio, oedd Paul wedi sefydlu yr eglwys yma yng Nghorynth. Oedd yna bobl wedi dod i gredu ac eglwys yn cael ei ffurfio. Yna oedd Paul di gadael a nath ysgrifennu llythyr atyn nhw. A ni ddim yn gwybod yn iawn beth oedd yn y llythyr yna, wedi mynd ar goll yn anffodus. Ond yna, nes ymlaen, dyma Paul yn clywed adroddiad am yr eglwys ac yn derbyn llythyr gan yr eglwys yn trafod gwahanol materion, a felly mae'n ysgrifennu llythyr arall. A dyma'r llythyr ni'n galw 1 Corinthiaid, neu cynta Corinthiaid. Nawr, oedd Corinth yn ddinas llawn amrywiaeth. Oedd e'n ddinas, oedd e'n enwog fel lle metropolitan, yn lle yn llawn, be byddwn ni'n galw yn ddrygioni, yn anfoesoldeb, ond o'n nhw'n brolio yn hynny. Oedd e'n le cyfoethog, oedd yna lot o prynu a gwerthu yn digwydd. Oedd e'n le, oedd e'n enwog am y gemau, tebyg yr Olympics, yr ail gemau bwysica, a felly oedd e'n le yn ddinas fawr ddrwg, lle oedd pobl yn mynd i wneud arian, yn mynd i gael pleser, yn mynd i chwilio am enwogrwydd a pethau fel hynny. Yn lle tebyg iawn i Gaerdydd. Mae'n lot o ffyrdd. Nawr, beth ni'n gweld yn y llythyr yma? Wel, dim amser i fynd trwy'r cwbl eto, ond be ni wedi gweld yw hyn. Fod Paul yn dechrau trwy ganmol yr eglwys, a cydnabod i ffydd nhw, maen nhw yn Gristnogion, mae'n amlwg fod yna broblemau enfawr yn yr eglwys. Ni wedi clywed yn dod am rhaniadau yn yr eglwys. Ni wedi clywed am bobl yn crwydro oddi wrth y groes fel canolbwynt yr Efengyl. Mae yna anfoesoldeb wedi dod i fewn i blith yr aelodau. Mae yna achosion llys rhwng rai o'r aelodau. Mae yna dryswch am briodas, dryswch am ydy e'n iawn i fwyta bwydydd wedi aberthu i eilinod. Mae yna dryswch am sut i wisgo ac am bethau fel swper yr arglwydd a sut i ddathlu y cymyn. Wrth i ni gyrraedd pennod 12, ni mewn adran fach nawr fydd yn mynd â ni at ddiwedd pennod 14 sy'n delio gyda doniau ysbrydol, spiritual gifts. A felly na i ddarllen, a ni'n mynd i edrych bore yma ar adnodau 1 i 11. Felly 1 Corinthiaid, pennod 12, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air ein Duw ni. Ynglŷn â doniau ysbrydol, gyfeillion, nid wyf am i chwi fod yn anwybodus yn ei cylch. Fe wyddwch sut y byddech yn cael eich sgubo i ffwrdd at eilinod myd pan oeddech yn byganiaid. Am hynny rwyf yn eich hysbysu. Nad yw neb sydd yn llefaru trwy ysbryd Duw yn dweud melltith ar Iesu. Ac ni all neb ddweud Iesu yw'r arglwydd, ond trwy'r ysbryd glân. Y mae amrywiaeth doniau, ond yr un ysbryd sy'n ei rhoi. Ac y mae amrywiaeth gweinidogaethau, ond yr un arglwydd sy'n ei rhoi. Ac y mae amrywiaeth gweithrediadau, ond yr un Duw sydd yn gweithredu pob peth ym mhawb. Rhoddir amlygiad o'r ysbryd i bob un lles pawb. Oherwydd fe roddir i un trwy'r ysbryd lefaru doethineb,
I un arall lefaru gwybodaeth yn ôl yr un ysbryd. I un arall roddi'r ffydd trwy'r un ysbryd. I un arall doniau iachau trwy'r un ysbryd. I un arall gyflawni gwirthiau, i un arall broffwydo, i un arall wahaniaethu rhwng ysbrydoedd. I un arall lefaru a thyfodau, i un arall ddehongli tafodau. A'r holl bethau hyn, yr un ar unrhyw ysbryd sydd yn ei gweithredu, gan rannu yn ôl ei ewyllus i bob un ar wahân. Amen. Amen. Diolch I Dduw am ei air. Ni'n mynd I ganu o'r llyfr ymynau nesaf rhif 498. Pedwar naw wyth, fy nhad o'r nef o grando'n cri. Un wrth ei ddilaf blant o'i fi. O clyw fy llef a thrigarhau a dod I mi y doniau da. Nw'n I sefyll I ganu, ac ar ôl I ni ganu, mae Bedwyr yn mynd I roi stori i'r plant. Chi'n lliwgar hefyd. Iawn. Nawr, peth cyntaf fi eisiau meddwl am yw pa fath o doniau sydd gyda chi? Beth chi'n dda yn neud? Unrhyw un eisiau dweud beth yw doniau chi? Coginio, ti'n dda yn coginio. Mae hwnna'n un da. Beth ti'n dda yn sosafo? Peldroed? Beth ti'n neud?
Nofio. Wyt ti'n dda nofio? No, fi ddim wedi gweld ti'n nofio. Ti'n dda nofio hefyd? Pa fath o doniau arall mae pobl yn gallu cael, falle? Celf, mae rhai pobl yn rili dda yn celf, ti'n gywir. Mae rhai pobl yn dda yn chwaraeon gwahanol, mae pobl yn dda yn ysgrifennu, mae pobl yn dda yn lot o bethau gwahanol. Nawr, fi eisiau chi atgoffa eich hun, beth nathach chi glywed yn stori plant wythnos diwetha? Beth oedd Uncle Gwydion wedi sôn i chi amdan? Da iawn ti. Mae Duw yn rhoi rhodd i chi. A beth oedd y rhodd mae Duw yn rhoi i chi? Pwy sy'n cofio? Beth oedd y rhodd? Y nefoedd. Ond pwy? Trwy Iesu Grist. Da iawn chi. So mae Duw yn rhoi Iesu Grist i ni. Oedd y Duw yn dweud, o dyma Iesu Grist ac yn cymryd ei ffwrdd? Na, mae'n rhoi e a mae lan i chi cymryd e wedyn. Yn dydi? Duw ddim yn mynd i cymryd ei ffwrdd. Chi sydd yn derbyn yr anreg. Nawr, os ni'n derbyn yr anreg yna, mae Duw yn rhoi anreg arall i ni. Mae Duw hefyd, dim jyst yn rhoi Iesu Grist, mae hefyd yn rhoi yr ysbryd glân i ni, iawn, mewn ein calonnau ni. Iawn? A mae'r ysbryd glân yn gallu defnyddio ein doniau ni. Okay? Beth yw pwynt ein doniau ni? Pan bod doniau ni'n helpful? Nawr, ni wedi clywed Emyr yn darllen y Beibl fyna am yr eglwys, okay? Am capel. A ni gyd yn yr eglwys efo doniau gwahanol. Mae Uncle Emyr neu Dad yn dda yn pregethu. Mae'n dda yn darllen y Beibl ac yn esbonio'r gair i ni. Bydde fi ddim yn dda iawn yn gwneud hwnna. Mae Uncle Steve yn dda yn chwarae piano. A mae hwnna'n wych achos nawr ni'n gallu canu gyda piano. A bydd yn swnio bach yn neisach gyda piano. Eto, bydde fi ddim yn gallu chwarae piano. Mae pwy arall sydd gyda ni? Mae Lois. Mae hi'n dda yn creu pethau, dydy hi. Mae hi wedi creu pethau fel gwyl o goleuni i chi fwynhau. Mae hi'n creu'r holl syniadau yma. Iawn? A mae hi'n dda yn estyn allan at pobl tu allan. Mae loads o pobl efo doniau gwahanol yn y capel yma. Okay? A mae Duw yn dweud bod y capel tipyn bach fel corff. Sut mae'r capel fel corff? Dwi'n ddim yn lot o sens ar i. Mae'r corff efo lot o darnau gwahanol. Pa darnau sydd gyda ni ar y corff? Mae gyda ni dwylo, traed, coesau, llygaid. Mae rhain i ceg, mae rhain i gyd yn gwneud pethau gwahanol yn dydyn nhw. Ydw i'n gallu cerdded gyda llygaid fi? Na. Ydw i'n gallu gweld gyda traed fi? Na. Maen nhw gyd yn gwneud pethau penodol. Ond gyda'i gilydd, maen nhw'n gweithio yn arbennig. Fi'n gallu gwneud lot o bethau nawr. Fi'n gallu gweld, fi'n gallu rhedeg, fi'n gallu gwneud yr holl bethau yma achos bod gen i yr holl darnau gwahanol. A mae'r capel fyna la, mae holl darnau gwahanol, y pobl gwahanol gyda doniau gwahanol, yn dod at ei gilydd ac yn creu un eglwys hyfryd. Iawn? A trwy'r ysbryd glân, ni'n gallu defnyddio hwnna daioni i Dduw. Okay? Mae'n bwysig cofio hwnna. So pan chi'n dechrau tyfu lan yn fwy ac yn fwy, mae'n syniad da. Mae'n dda meddwl am be chi'n dda yn neud ac yn defnyddio y pethau chi'n dda yn neud. Iawn, da iawn chi'n wrando, ewch chi eistedd lawr. Fi oedd yn gyda, ni droi at Dduw. Ie, arglwydd i ni yn diolch i ti. Dy bod ti wedi rhoi yr arglwydd Iesu Grist. Ein mwyn ni. Diolch bod yr arglwydd Iesu wedi dewis dod mwyn ceisio ac cadw'r colledig. A ni'n diolch arglwydd dy bod ti hefyd yn tywallt allan dy ysbryd di ar dy bobl. Ac arglwydd glywon ni wythnos diwetha am ddydd y Pentecost. A fan hyn arglwydd ni'n clywed am y gwaith mae'r ysbryd yn gallu wneud yn ein bywydau ni. A arglwydd ni yn diolch i ti. Dy bod ti yn rhoi doniau naturiol i ni. Arglwydd a ni'n gweddio yn neud i helpu ni ddefnyddio ein doniau ni gyd clod i ti. Da, ni'n gwybod bod yr ysbryd hefyd yn gallu arfogi ni fel dy bobl. A dy bod ti'n gallu rhoi'r gallu i ni
i wasanaethu mewn gwahanol ffyrdd. Dad, ni'n gweddio bydde di nawr yn rhoi mwy a mwy o'r ysbryd glân i ni fel dy bobl. Dad, i ni yn cyffesu bod ni yn aml iawn yn gallu bod yn oer tuag ata ti. Ac arglwydd, ni'n teimlo yn hunan yn wan ac yn analluog mewn gymaint o ffyrdd. A ni'n gofyn felly yn neud i roi yr ysbryd i ni fel tân oddi mewn. Ni'n gweddio neud i roi nerth a dewrder i ni wrth i ni geisio rannu y newyddion da yma gyda'r eraill. Dad, ni'n gweddio dros ein gwlad ni. Ni'n ymwybodol bod yna gymaint o bobl mae bywyd nhw yn mes llwy'r arglwydd. I ni gyd yn bechaduriaid arglwydd, i ni gyd yn bobl toredig. Ond Dad, ni'n ymwybodol fod dryswch a'r llanast sydd y mywydau rai mor ofnadwy. A ni'n gweddio wneud i drigarhau. Ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn dod ac yn wneud ei waith yn eu calonau nhw. Ac arglwydd yn dod ag oleuni lle ar hyn o bryd dim ond tywyllwch sydd. O Dad, ni'n gweddio drosto ni nawr. Wneud i symud unrhyw flinder. Wneud i agor ein llyged ni. Agor ein clustia ni, agor ein calonau ni, i weld mwy ohono ti dy hun, i ryfeddu arno ti, dy garu di yn fwy, ac i dy ddilyn di, os gweli ti fod yn dda. Dad, helpa ni gyffesu, mae'n rannau o'r llythyr yma, ni wedi bod yn astudio sydd yn anodd. Ni ddim yn wastad yn deall beth oedd yn digwydd yng Nghorinthiaid, ac ddim wastad yn siŵr sut i gymhwyso'r pethau yma i'n bywydau ni. Arglwydd, a wneud i yn helpu ni. Os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw hyfryd, prydferth yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto o Rhymal 2. Rhif 122. Ysbryd y tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Plyg ni, trin ni, golch ni, cod ni. Ysbryd y tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Nw'n ni sefyll i ganu.
20 mlynedd yn ôl, nes i anfon ebost. Ebost at Wncl Gwydion. Fi dal yn galw hynny weithiau. O'n i wedi trial edrych yn y cyfri ebost i weld os o'n i'n gallu ffind o'r neges o'n i wedi anfon, nes i fethu, ond yn sylfaenol, dyma oedd y cynnwys. O'n i yn Seland Newydd ar y pryd. O'n i heb fod yn Gristion yn hir iawn, ac o'n i wedi bod mewn oedfa ar y Sul mewn eglwys lleol. Ac wrth i fi gael amser ar ôl yr oedfa yn y dyddiad yn dilyn, o'n i'n treulio amser gyda rai o'r Cristnogion ifanc yma, o'n i wedi cwrdd a ges i sioc. Cristnogion oedd yn amlwg yn credu'r Efengyl, yn debyg i fi mewn lot o ffyrdd o ran yr hyn o'n i'n credu, ond oedd y Cristnogion yma'n siarad am bethau fel proffwydo, gwirthiau, iachau, siarad mewn tyfodau. A rhaid i fi ddweud, o'n i mewn dryswch llwyr. Be sy'n mynd mlaen fan hyn? Y gwir yw, os fi'n onest, 20 mlynedd lawr y lein, bod fi'n gwybod llawer mwy am y pwnc, fi wedi darllen lot o lyfrau a deunyddiau, fi wedi darllen y dadleuon a'r gwrth ddadleuon, fi dal ddim yn glir fy meddwl. Un peth sy'n sicr, nes i ffind o ymateb Gwydion, ond tegwch iddo fe, na ddim darllen, ond yr peth cyntaf wedodd e'n hollol ddoeth oedd, mae'n y wahaniaeth barn ymhlith Cristnogion, a dyna y peth sy'n rhaid i ni dechrau gyda. Mae'n y wahaniaeth barn fan hyn ymysg Cristnogion. Mae rai o'r doniau ysbrydol sy'n cael ei sôn amdanyn nhw yn y Testament Newydd, mae pawb yn hapus i ddweud bod nhw'n parhau. Mae yna ddoniau'n cael ei nodi fel dawn gweini, dawn cynghori, dawn rhannu. Wel, wrth gwrs, i ni yn gwybod bod pobl sydd wedi cael ei donio gan Dduw i wneud hynny. Beth am y pethau mwy anarferol? Y pethau gallwn ni alw fwy goruwch naturiol. Ydy'r pethau hynny yn parhau, fel roedd fy nghyfeillion yn Seland Newydd yn credu, neu a wnaeth y pethau hynny ddod i ben gyda cyfnod yr apostolion, a wnaethon nhw peidio wrth i y Beibl cael ei gwblhau. Fel fi wedi gweud yn barod, os fi'n hollol onest, fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn credu bod ni'n gallu profi o'r Beibl yn naill ffordd na'r llall. Mae'r dadleuon yn fwy diwinyddol. Maen nhw'n fwy seiliedig ar hanes yr eglwys ac ar brofiadau personol yn aml iawn. Ydy Duw yn abl i weithio fel hyn heddi? Ydy e'n abl i wneud gwirthiau a iachau ac roi gwybodaeth goruwch naturiol i... Wel, ydy, sicr. Does dim amheuaeth gen i o hynny o gwbl. Ydy e yn gallu gwneud hynny mewn rannau o'r byd heddi ac yn dewis peidio gwneud hynny mewn rannau eraill? Wel, mae hynny'n bosib. Drychwch ar adnod 11. Yr holl bethau hyn, yr un ar un rhyw ysbryd sydd yn ei gweithredu gan rannu yn ôl ei ewyllus i bob un ar wahân. Mae'r arglwydd yn gallu gwneud fel mae e'n gweld yn dda yn ôl ei ewyllus. Fi'n amharod i ddweud bod y pethau yma wedi dod i ben, achos os ydw i'n anghywir, yna fi'n difrio gwaith yr ysbryd glân. Mae hwnna'n beth difrifol iawn. Ond yn fy mhrofiad personol i, a fi'n gwybod mae'n wir o brofiad personol llawer o Gristnogion eraill fi'n parchu, fi wedi ceisio'r pethau hyn, digweddio am y pethau hyn, ac ar hyn o bryd byddwn ni'n dweud o ran y pethau fwy goruwch naturiol bod fi yn amhrofiadol.
Felly, os chi eisiau gwybod lle ydw i, fi'n credu cautiously open yw y ffordd i'w grynhoi. Okay, nawr mae lot o disclaimers fyna. Nawr ni adael y disclaimers a troi at y darlleniad, gan wybod o bosib bydd yna wahaniaeth barn yma, bore yma. Nawr, rhan o'r her sydd gyda ni yw bod Paul fan hyn, yn y penod yma, dyw e ddim yn triol ysgrifennu rhyw fath o guidebook am doni'r ysbryd. Nid dyna'r pwrpas, efe. Mae e'n ymateb i broblem. A'r gwir yw, ni ddim cweit yn siŵr beth oedd y broblem. Ni ddim yn gwybod yn union beth oedd yn digwydd yn yr eglwys yng Nghorinth. Yr awgrym yw, yr best guess sydd gyda ni, yw fod yna ormod o bwyslais yn cael ei rhoi ar rhai o'r doniau, a falle'n arbennig ar siarad mewn tafodau. A bod hynny ddim yn cael ei weithredu mewn ffordd cywir. Nawr, y peth cyntaf fi eisiau ni nodi wrth i ni edrych just ar yr adnodau cyntaf yma yw sut mae profi doniau ysbrydol. Beth bynnag yw'ch barn chi, sut mae profi y pethau hyn. A falle bod hwnna'n swnio fel peth eitha negyddol, eitha cynical i ddweud i ddechrau. A nid dyna'r bwriad, fi ddim eisiau dod at hyn fel cynic, ond dyma'r ffordd mae Paul yn dod at y pwnc. Na gyfe, drychwch eto ar adnodau 1 i 3. Ynglŷn â doniau ysbrydol, gyfeillion, nid oedd am i chi fod yn anwybodus yn ei cylch. Fe wyddoch sut y byddech yn cael eich sgubo i ffwrdd at eilunod myd pan oeddech yn byganiaid. Am hynny rwyf yn eich ysbysu nad yw neb sy'n llefaru trwy ysbryd Duw yn dweud melltith ar Iesu, ac ni all neb ddweud Iesu yw'r arglwydd ond trwy yr ysbryd glân. Wrth i Paul ddechrau delio gyda'r pwnc yma, mae'n amlwg fod yna beryglon. Mae'n dweud bod e ddim eisiau iddyn nhw fod yn anwybodus, a wrth gwrs yr awgrym yw bod nhw yn anwybodus ac yn ymddwyn mewn anwybodaeth. Maen nhw'n ymddwyn yn anghywir. Dwi ddim yn glir beth mae'n golygu yn adnod 2. Mae fel petai'n atgoffa nhw o y gorffennol, cyn bod nhw'n cael ei achub, ond nhw yn rhan o addoliad eilunod. Yr gau dduwiau yma. Ac wrth gwrs, dyw eilunod ddim yn dduwiau. Maen nhw'n fyd. Dyn nhw ddim yn gallu siarad fel ein Duw ni. Ond mae'n siŵr yn yr oedfaon yna, neu'r cyfarfodydd yna o addoliad, fod yna rhyw negeseuon yn cael ei roi, neu rhyw datgyddiadau roedd pobl yn honni cael pethau o ddim o dduw. A gweud y gwir, os ni'n meddwl am bethau eraill mae Paul wedi gweud yn barod, mae'n bosib mae negeseuon oedd yn deillio o'r cythreiliaid oedd rhain. Felly mae yna bethau cymleth, bethau peryglus fan hyn. A felly, y pwynt fi'n meddwl mae Paul yn gwneud reit o'r cychwyn yw hyn. Mae'n bosib twyllo'n hunan, weithiau, a mae'n bosib i gael ein twyllo gan eraill. A felly, beth yw'r prawf? Beth yw'r baseline? Mae Paul yn gosod prawf eitha syml mewn ffordd, ac eto eitha clir. Adnod 3 eto, rwyf yn eich ysbysu. Nad yw neb sy'n llefaru trwy ysbryd Duw yn dweud melltith ar Iesu, ac ni all neb ddweud Iesu yw'r arglwydd ond trwy'r ysbryd glân. Mae Paul yn sôn fan hyn am yr eithafoedd mewn ffordd, yn dydy. A falle bod e'n swnio'n od i ni. Ni'n meddwl, wel, ni'n methu dychmygu oedfa lle mae rhywun yn dweud melltith ar Iesu, ond mae'n amlwg, oedd yna broblemau yn yr eglwys. Mae'n amlwg fod yna gau a thrawon yn dod i fewn ac yn trial twyllo yr eglwys. Falle bod e'n taro ni'n od, mae'r prawf yw bod rhywun yn dweud Iesu yw'r arglwydd, nag yw unrhyw un yn gallu dweud hynny. Wel, ar y pryd, oedd cyhoeddi'n gyhoeddus Iesu yw yr arglwydd yn beth peryglus. Oedd gweud hynny yn rhoi chi mewn sefyllfa peryglus, ac i ddweud hynny o ddifri, wel, mae'n rhaid i chi fod yn siarad trwy ysbryd Duw. Iesu yw yr arglwydd. O'ch chi weld y prawf sylfaenol fan hyn yw, ydy'r pethau yma
yn tynnu ffwrdd o'r Efengyl ac yn mynd yn groes i'r Efengyl? Neu ydyn nhw yn mawrygu'r arglwydd Iesu Grist? A na'r prawf, beth bynnag yw yn barnu a'n safbwynt ni bore yma, dyna yw'r prawf heddi, yn dyfa? Am unrhyw beth sy'n cael ei ddysgu mewn eglwys, unrhyw beth sy'n cael ei rannu gan Gristnogion, neu rai sy'n honni bod yn Gristnogion, pwyso a mesur. Ydy e'n gyson gyda be mae Dyw wedi dweud yn glir yn ei air? Neu ydy e'n mynd yn groes i hynny? Ydy e'n twy'n sylw at bobl, at ddynion? Neu ydy e'n dwy'n clod i Dduw? Felly na'r prawf. A mae'r prawf yna yn gwneud fwy o synwyr pan ni'n dod i'r ail bwynt, sef ffynhonnell y doniau. Ffynhonnell y doniau. O ble oedd y pethau yma yn dod? Wel, mae'n un ystym yr ateb yn syml. Ni wedi clywed yn barod yn adnod 3, ysbryd Duw. Yr ysbryd glân. A ni ddim yn sôn fan hyn am ddoniau naturiol. Ni ddim yn sôn fan hyn just am ddoniau dynol, fel ni wedi clywed am rai yn y stori plant. Dawn i nofio, neu i chwarae pêl-droed, neu canu piano, neu i wneud celf. Na ni'n sôn am rhywbeth arbennig fan hyn. Nid just eich cymeriad chi, a'r ffordd mae Duw wedi creu chi, ond rhodd sy'n cael ei roi gan Dduw. Ac wrth gwrs, Duw ei hun yw'r ffynhonnell yn dyfa. Drwchwch ar y nodau 4 i 6. Y mae amrywiaeth doniau, ond yr un ysbryd sy'n ei rhoi. Ac y mae amrywiaeth gweinidogaethau, ond yr un arglwydd sy'n ei rhoi. Ac mae amrywiaeth gweithrediadau, ond yr un Duw sydd yn gweithredu pob peth ym mhawb. So beth yn tabra chi am y geiriau yma? Yr fformula yna mae Paul yn defnyddio? Mae'n hollol naturiol drindodaidd, yn dydy? Mae'n gweld fod yr pethau yma'n dod i'r eglwys gan Dduw, Duw Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Nathon ni weld wythnos diwetha yn dod llyfr yr Actau, nathon ni glywed am y Pentecost. Chi'n cofio Pedr yn esbonio y Pentecost, Actau 2, adnod 33, yn sôn am Iesu, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw, a derbyn gan y Tad ei addewid am yr Ysbryd Glân, fe dywalltodd y peth hwn wedi chwi yn ei weld a'i glywed. Gweld y syniad sydd yn ei fyna yw bod Crist wedi esgyn i'r nef, wedi cwblhau ei waith. Iesu, y Crist, y Meseia, yr un oedd yn llawn o'r ysbryd, mae wedi rhoi ei fywyd lawr dros ei bobl mwyn prynu bywyd iddyn nhw. Ac ar ôl mynd i'r nef, mae'r Tad fel petai'n rhoi yr ysbryd i Crist, a Crist yn tywallt yr ysbryd ar yr eglwys. Ni'n sôn am rhywbeth fan hyn sy'n cael ei roi gan Dduw. Roddion mae Crist wedi ennill trwy ei groes. Mae'r doniau yma dim ond yn gallu dod oherwydd gras Crist. Ni'n derbyn nhw fel rhodd, fel popeth arall sydd yn dod gan Dduw. A dyna pam yn rhaid i'r doniau yma, os y'n nhw'n cael eu harfer o gwbl, o gyneddu Duw. Beth yw gwaith yr Ysbryd Glân? Beth sydd yn nodweddu yr Ysbryd Glân? Wel, mae'n gogoneddu y Mab a'r Tad, yn dyfa. Yr Ysbryd Glân sydd yn dod â ni at y Tad trwy'r Mab, a felly hefyd efo'r doniau yma, beth bynnag yw'r doniau, a sut bynnag i ni yn ei gweithredu nhw, i ni fod yn debyg i Dduw. I ni fod i wasanaethu. A ni fod i ogoneddu y Tad trwy'r Mab. Nawr, ni'n dod i'r nitty-gritty. Beth yw'r doniau? Dyma'r trydydd peth fi eisiau ni weld bore yma. Restr y doniau. Beth yw'r doniau? A mae Paul fan hyn yn dechrau nodi rhai
o'r doniau. Mae'n bwysig bod ni'n deall, mae nid rhestr cyflawn sydd gyda ni fan hyn. Nes ymlaen yn y bennod, bydd e'n sôn am rai o'r rhain eto, bydd e ddim yn ailadrodd rai ohonyn nhw, bydd e'n ychwanegu rai eraill, rai fel cynorthwyo a chyfarwyddo. Os chi'n troi i'r llythyr at yr Rufeiniaid, mae dyn ni sôn am rai o'r pethau yma eto, ond fyna mae'n sôn hefyd am dawn gweini, dawn addysgu, dawn cynghori a rhannu ac arwain a tostyrio. A mae Pedr yn ei lythyr cyntaf yn ychwanegu dawn gwasanaethu. So peidiwch meddwl nawr, wel dyma restr cyflawn, nid dyna eto yw bwriad Paul. Weithiau mae yna orgyffwrdd yn y pethau hyn, ond dewch i ni edrych arnyn nhw a meddwl falle beth sy'n cael ei sôn amdano fe. Felly ni'n edrych te ar adnod 8 ymlaen. Ni'n clywed gyntaf am fe roddir i un trwy'r ysbryd lefaru doethineb. Eto fi'n anghytuno am be mae Paul yn sôn am fan hyn, ond y syniad yw bod rhywun yn cael ei galluogi gan Dduw i rannu gair o ddoethineb, bod nhw'n cael rhyw insight goruwch naturiol i sefyllfa ac yn gallu siarad i fewn i'r sefyllfa yna mewn ffordd sydd tu hwnt i nhw'n naturiol. Yna ni'n clywed am lefaru gwybodaeth. Falle'r syniad fan hyn yw bod Duw yn datguddio rhywbeth am y dyfodol o bosib, neu rhywbeth am y presennol, rhywbeth oedd y person ddim yn gallu gwybod ohonyn nhw ei hun, ac eto mae Duw yn siarad ac yn siarad trwy'r person yna mewn i fywyd rhywun. Yna ni'n clywed am ffydd. Nid sôn am ffydd achubol, y ffydd sydd gan bob Cristion yw hyn, ond rhyw ffydd arbennig. Ffydd sydd fel petai wedi cael ei perswadio'n hollol sicr fod Duw yn mynd i wneud rhywbeth penodol a sydd yn gafael yn yr addewid yna ac yn gweddio nes bod y peth yna'n cael ei wireddu. Nesaf, ni'n clywed am doniau iachau. Mi'n siŵr bod ni gyd yn gallu dychmygu beth yw hynny, bod gennych chi rhywun sal, a bod gweddi yn cael ei roi am y person yna a maen nhw'n cael ei gwneud yn well. Yna, cyflawni gwirthiau, felly nid jyst iachau, ond pethau eraill sydd methu cael ei esbonio yn naturiol, cyd-ddigwyddiadau rhyfeddol efallai, ond pethau goruwch naturiol, gwirthiau. Un arall, adnod 10, proffwydo. Proffwydo, dod â gair gan Dduw, esbonio a chymhwyso neges gan Dduw. Yna, un arall, wahaniaethu rhwng ysbrydoedd. Eto rhyw discernment, dirnadaeth, gallu pwyso a mesur be mae rhywun yn dysgu neu'n dweud, ydy hwn o Dduw neu beidio? Ac yna, dau ar y pen, a mae Paul siŵr o fod yn fwriadol di roi rhain ola, achos bod nhw yn cael gymaint o bwyslais yng Nghorinth, llefaru a thafodau, so bod rhywun yn gweddio neu'n addoli mewn iaith dyn nhw ddim yn siarad yn naturiol, a nid dysgwyr ail iaith, ond rhyw iaith o'n nhw ddim di dysgu a ddim yn gwybod, ond rhyw sut yn gallu siarad ac addoli yn yr iaith yna, ac yna dehongli tafodau bod rhywun, weithiau'r person ei hun, ond fel arfer rhywun arall, yn gallu cyfieithu, yn gallu rhoi ystyr y neges. Nawr fel fi wedi gweud yn barod, bydd yna wahaniaeth barn am sut mae dehongli'r pethau hyn. A bydd yna wahaniaeth barn am ynglyn â ydy e dal yn gweithredu fel hyn heddi. A na i weid eto, ydy Duw yn gallu, ydy hyn yn bosib iddo fe? Wrth gwrs. Wrth gwrs, dyw e ddim wedi newid dim. A fi'n reit sicr, ni'n clywed am hanesion yn arbennig falle mewn rhannau o'r byd lle mae'r Efengil yn cyrraedd am y tro cyntaf, ac falle rhannau o'r byd lle does ddim ganddyn nhw y Beibl, ac mae yna rhyw bethau rhyfeddol yn digwydd. Mae Duw yn gweithio,
Ond mae'n abel i wneud hyn heddi. A gallwn ni ddweud, dibynnu ar sut chi'n darllen neu'n deall y pethau hyn, mae e'n cyflawni lot o'r pethau yma heddi. Yn ein plith ni, yn dydy? Fi'n gobeithio wrth i fi bregethu. Fi'n gobeithio wrth i ni weddio fel eglwys. Fi'n gobeithio wrth i ni ymwneud a siarad a cynghori a rhannu gyda'n gilydd fel aelodau. Mae lot o'r pethau yma yn digwydd. I ni yn gallu rhoi rhyw air o ddoethineb. Ni yn gallu rhoi rhyw air cywir yn ei dro. Ni yn gallu gweddio gyda'r ffydd. Ni wedi gweld pobl yn cael ei iachau. Ni wedi gweld Duw yn gwneud pethau rhyfeddol. Ni wedi clywed ei air yn dod ac yn cael ei gymhwyso i ni. Mae llawer o'r pethau yma, mae Duw yn gweithio yn y ffordd yma heddi. Mae eisiau ni weddio yn does? A gweddio bydd hynny'n fwy gwir. Beth bynnag yw yn safbwynt ni am yr union bethau hyn, i ni gyd eisiau gweld Duw yn gweithio. I ni gyd eisiau mesur mwy o'r ysbryd glân. I ni gyd eisiau'r arglwydd i ddangos ei hunan yn fwy amlwg, yn fwy clir, yn fwy grymus. Ond pam? Pam? A fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola. Pwrpas y doniau. A fi ddim eisiau gweud gormod fan hyn, achos dyma, be ni wedi gweld heddi yn teimlo fel rhyw fath o ragarweiniad fi'n siŵr, rhyw fath o drosolwg, a dyna'r pwynt, achos mae Paul yn dechrau trafod y mater fan hyn, a'r peth mawr fydd yn sôn amdano yn yr adran nesaf yw pwrpas y doniau. Mae'n rhaid i fi nodi fan hyn, adnod 7. Rhoddir amlygiad o'r ysbryd i bob un lles pawb. Dyna'r pwrpas y pethau hyn. Ni wedi gweld yn barod yn do, mae'r doniau yn gogoneddu Duw, wrth gwrs bod nhw. Mae'r doniau yma, pan maen nhw'n cael eu defnyddio gan bobl Dduw, maen nhw fod i ddangos yr Efengyl. I ddangos nerth Duw a cariad Duw a gras Duw a gogoniant Duw. Trwy'r doniau yma, mae Duw yn amlygu ei hun i'w bobl, mae'n datguddio ei hun, yn siarad, mae'n cywiro, mae'n cysuro. Ond mae'r gwaith yma i gyd yn digwydd lles yr eglwys. Nid mwyn ni ein hunan. Os oes na unrhyw ddawn yn cael ei roi i ni gan Dduw, boed hynny'n ddawn fwy goruwch naturiol, neu un o'r doniau ni'n fwy cyfforddus gyda, ym mha bynnag ffordd mae Duw wedi ein donio ni, mae'n cael ei rhoi nid mwyn ni'n hun. Nid mwyn creu enw i ni'n hun, nid mwyn cael clod i ni'n hun, nid yn y lle cyntaf ein lles ein hun. Wrth gwrs mae yna fendith o wasanaethu'r arglwydd. Lles pawb. Mae Bedwyr wedi cyffwrdd yn y stori plant ar y darlun yma o'r corff, y darlun mawr na ni weld os Duw i'n mynd mewn pythefnos, ond dyna'r pwynt fyna. Mae lles pawb, lles y corff. Mae Duw wedi'n galw ni i fod nid yn Gristion unigol yn unig, ond yn rhan o eglwys. A mae wedi ein donio ni, nid just ein lles ni, ond mwyn i ni fod yn fendith i eraill. Dyma mae'n golygu i ddilyn Iesu. Fe wedi gweud yn barod, fe yw y Crist, y Meseia, yr un oedd yn llawn o'r ysbryd, yr un a phob dawn, a mae'n tywallt hynny arno ni fel bod ni yn gallu ei ddilyn e. A fel nath caru'r eglwys a roi ei hun drosti i ni i wasanaethu ein gilydd, siwr bynnag mae yn ein galluogi ni i wneud hynny. Clod yw enw. Amen. Gawn ni ar y weddi. O arglwydd ein Duw, unwaith eto ni'n
gweithio arno ti i'n helpu ni arglwydd os oes yna unrhyw beth anghywir wedi cael ei ddweud y bore yma neu arglwydd o wythnos i wythnos. Ni'n gweithio neu di gymryd hynny i ffwrdd a'n cywiro ni. Dad, ni'n gofyn nawr neu di gymryd o dy air di ac i bwyso fe ar ein calon ni. I ni eisiau mwy ohono ti. I ni eisiau ti roi i ni pa bynnag doniau ti'n gweld yn dda, ac i ni eisiau dy wasanaethu di, ac i ni eisiau gwasanaethu dy bobl di. Arglwydd, helpa ni ro ras i ni, ro amynedd i ni, ro ostyngeidrwydd i ni, ro undod i ni, wrth i ni dy geisio di fel eglwys. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu i orffen gweddi am yr ysbryd glân. Rhif 61 yn yr atodiad. Ysbryd glân golomen nef. Gwrando yn rasol ar ein llyf. Eithom yn wywedig iawn, disgyn yn dyfywiol fawn. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.